Francesco Petrarca saluto all'Italia. Salve caro Deo, te lo santo, salve! Te lo santo, tu taponis, te lo santo, superbes! Te lo santo, nobilibus, multum, generoso, roris, fertilior fuctis, terra, formosier, omni! Cicta, marigemino, famoso, splendida monte, ar morum legunque alem veneranda sacrarum, pienunque lumus, aurocque oculenta, virisque, cuius aleciniós haces natura favores in cuvueres imul, mundocque tenere magistram. Arte nun cupide, post tempora longa revertor, incola perpetus! Tu, le versoria vite, grata d'amis feste, tu, quant a panne da tanda e membra te gas, prestabis humum! Teletus abalto, italiam video prondentis colle de benne! Nubida, postergum remanent, ferit ora serenos spiritus, et blandissas surgens, votibus ae! Excepis, aneos copatriam, gaureusque saluto! Salve, pulcra pared! Terrar gloria! Salve!